Fáilte go gaeilge inniu, seo é ceachta hain. Hi. Hi, An é seo do chéad lá? is é cad futa. sé mo chéad lá é freisin. Is me se bara, jas bula lat. Is mi se áine, deas búla láta freisin. Ceasú, As baile átha clia, céas thu féin. as galiamh, tá mé im cóní sa lár ar shráid Camden. An áisiúil. Tá mé I mo choní is sord. Cén isiú, Tá mé 6 bliana is fithe díis. Cad fuad hain. an is céine. A bhfuil tú pósta? Tá, cad fút féin. Níl, tá mé single. Coníam le mo chara. Bhfuil tú ag súil le bheith ag obair an sa? Tá, becheart go méoch sprí ann. Tú féin? Tá súla gom é. Gunairí an tálaat. Agus lása, feiceigh mé thu níos déanaí. Slán, feici mé thu níos déanaí.